Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 3 tarík Novembar 2021, Azadi TVr fúañti añí Talal Ahmed. Aijjar hóbor. Rohingya jenosaid dile Bormát abar jenosaid óit fare hoói Rohingya Alliance e húciyar goijjé UN ore. Bormát siyasi hoidi ókkolore eri dibolla hoiyé US adde Indonesian presidente. Aam maincór dhai ókkolor hámlat sára decót moijjé zalem military force ókkol. Ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibálla añárar YouTube channel ore subscribe goró. Ar hañsattú asé de bell icon gán sibi do. Añárar social mediar page ore yó follow gorí faribá. Hóboror tofsil. Bormár zalem military ye decór Chin state Magway adde Sagaing elakat bec hámla gorí aam maincór luksani gorédde híyan zana giyé. Bormár zalem military ye decór Chin state Magway adde Sagaing elakar híkka bec hámla goríbolla saádde asé, zere Tangla town ot rocket ókkol fire gorí házar házar aam manúicoré nizor gór harái dorbodor gorá baiyé de híyan hóbor fa zar. Chin Human Rights Organization, CHR or hotá hoiyá, salai za Okling or dabi mozin Bormár zalem military ye abar larái zulum ókkol gorér buli statement ot hoiyé. Aam maincór zaga ókkolot military ye onno dhai ókkol marer hoói sai siti luksani gorér, zere military ye larái zulum adde international emdadi kanunor hílaf ham gorér buli statement ot boyan diyé. CHR or hotá mozin zalem military ye onno dhai nai de zaga ókkolot luksani gorér, zere church, etimhana, school gór adde fara ókkol luksani goijjé buli hoiyé. Bormár zalem military chief military commander Lieutenant Colonel Tong Lai ye hámla iín goríbolla order der buli CHR ye dabi gorér. The Chin Human Rights Organization híbar hotá mozin Chin state or hálotore sai UN Security Council ottu emergency meeting gorí karwai gorón saá buli hoiyé. Gelde November 1 tarík 29 Rohingya Community Organization e mili United Nations Security Council ore sithi ekkán de fathaiye, zere council híbar Rohingya mamala dile Bormár mosolat abar golti no goríbolla hoiyé de híyan zana zar. Rohingya Alliance statement mozin Bormár zalem military ye Chin state ot hámla gorédde híyan gelde 2016 t Rohingyar uore hámla goijjé de héndilla, zere UN e Rohingyare basaite héañtte kessú gorít no fare buli hoiyé. Borma military ye gelde 2016 t Rohingyar uore hámla gorí baade aró jenosaidor hámla ókkol óibar acá accíl, zere UN Security Council ore samne aró hámla óibo de hínor babote húciyar gorí Borma military hílaf karwai goitté hoiyé de híyan honó kessú no goré buli statement ot leikké. Rohingya Alliance or dabi mozin Chin state ot zalem military ye ehón force adde hátiyar baradde híyane abar gelde 2017 t Rohingyar uore jenosaid óil de híyan duniyare yad gorái der buli hoiyé. Bormár zalem military ye Tangla town gura furai diyé de hádsat de Karen National Union e statement ekkán nelai Chin state or maincólla ferecani zahér goijjé, zere Bormár zalem military ye operation or name aam maincóre bicí zulum gorér buli hoiyé. US President Joe Biden adde Indonesian President Joko Widodo mili UN Climate Conference ot meeting goijjé de héçe dunú dhai iíne Bormát siyasi hoidi ókkolore eri dito hoói decór bekkúnor zulum bon goríbolla hoiyé de híyan zana giyé. Añára Bormát military ye power hári loiyé de híyanot sintat, zere añára Borma military ye decót zulum bon gorá, siyasi hoidi ókkolore eri diya de wafes decót democracy aníbolla hoóir buli White House statement ot hoiyé. US President e ASEAN e Bormár hílaf karwai gorédde hínore sát diyé, zere gelde macót ASEAN summit ot zalem military re no dhahá de asé. Insani hókkor dhai Assistance Association for Political Prisoner, AAPP r dabi mozin Bormár zalem military ye aijjó fán 1229 zon aam maincóre mari félai, 9500 or uore maincóre gireftar goijjé buli hoiyé. Bormát aam maincé hortal gorédde héçe hítarare zalem force ókkole gireftar adde mara dóra gorér, zere zalem military ye 131 zon maincóre gireftar gorí zulum goitté goitté mari félaiye de híyan zana zar. Bormát hátiyar dóriya dhai adde zalem military bútore yó bec larái ókkol soler, zinolla házar házar maincóttu dorbodor ói Thailand or híkka sahara lodde asé. Gelde cómbare agor US Ambassador Bill Richardson e nize baze emdadi modotolla Bormát sofor gorédde híyanore Biden hókumote welcome zanaiyé de asé. US State Department or hotá mozin Richardson or sofor ibá nize baze gorér, zere US or acá mozin híbaye Bormár lidar ókkolore decót zoruri emdad di fare fán hotá ókkol hoibo buli hoiyé. Richardson ottu emdadi modotor hamot tojurba asé, zere híbar sofor US hókumotor under e noileyó, añárar acá mozin híbaye Bormát emdadi ókkol di fare fán rasta kúli dibo buli US State Department e hoiyé. Gelde cómbar adde mongolbaror bútore Bormár Sagaing elakar Chin adde Kayah state ot aam maincór dhai ókkole zalem military re hámla gorí 12 zonor uore zalem military force mari félaiye de híyan zana giyé. Gelde mongolbar binná Pale People's Defence Force, PDF or 15 zon member e Sagaing elakat 30 zon zalem military force or uore hámla goijjé de híyan hóbor fa giyé. PDF or dabi mozin hítarar force ókkol 6 kilomitar durottu fara ókkol bái aiyé de héçe zalem military foti larái ókkol óiye buli hoiyé. 15 minitor larái híbat police officer uggúa mori bicí zalem military force zohóm faiyé de híyan zana giyé. Gelde mongolbare binná Mindat asé de Chin Defence Force, CDF e zalem military gari ekkánot hámla goijjé, zere gari híyan Mindat Midupa highway t accíl de híyan hóbor fa giyé. Hádsa híyanot CDF e zalem military gari ekkán borbad gorí dui zon force mari félaiye de asé. Gelde cúkkurbare zalem military ye Chin state or town Tanglat rocket hámla gorí guñça fara ókkol borbad goijjé de hínor juwabot gelde roibare CDF e Mindat asé de zalem military ókkolor uore hámla goijjé de asé. Larái hádsa híyanot tin zon zalem military force mori ek zon Chin loriya duk faiyé de híyan zana giyé. Tigiyang PDF or dabi mozin gelde cómbar raitta Sagaing elakar Tigiyang townot PDF or lainmanor zoriya zala military tank ekkán hálot fori giyé buli hoiyé. Am maincór dái híbar dabi mozin hítarar lainmanor zoriya 40 zon zala military force zin murat uçíbolla saiyé hín mori giyé buli hoiyé. Mayang farar am maincór dái Revolution Frontor hotá mozin hítarar lainman uggwar tole zala military fulic uggwá ai híba mori giyé buli hoiyé. Karenni Nationalities Defense Force, KNDF, adde Karenni Army ye mili Kayah State or Demosot zala military uore hamla solaiyé de híyan zana giyé. 8 góntar lorai soille de héçe ancto zon hañsasí zala military force mori, Karenni force ekzon zohóm faiyé buli KNDF e boyan diyé. Arakan State bade Bormar gura decót PDF e zala military uore hamla goredde asé, ar hínot hodún hátiyar dóriya dái ókkole sát dedde híyan dahá zar. Aijjar hóbor eddúr. Ar thaimoror hóbor faibálla añárar Azadi TV r website, Azadi TV r Facebook ar Twitter ore follow gorí faribá. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.